Ka podwantiere weche mag oro, jatend kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit ojiwo piny owacho kalo kuom migawo mar pur mondo mi ochier chenro mar kuoyo pi e puothe kaka yor reso jopur e kinde ni ma oro kwako Kenya. Sapit oloso kochiwo ranyisi mar puothe ma Galana Kulalu mowacho ni kuoyo pi nyalo reso midhiero mar kethruok mar cham. Bende wacho ni chenro mar kuoyo pi biro konyo lum e loth mondo mi jamni bende yud chiemo. Ukame inazidi kuadhiri sehemu kubwa ya taifa letu la Kenya. Zaidi ya kaunti 20 inakumbwa na janga la njaa, na bado hatujaona mvua ambayo inaweza kuleta matumaini katika maeneo yale. Kwa hivyo tunaendelea kutoa mwito kwa serikali, sisi kanisa, na watu binafsi na mashirika na wafanyabiashara, tuungane pamoja, tuonyeshe mkono wa upendo kwa mahali ambayo imeadhiriwa. Lakini tunaita pia serikali sasa ambayo tuko na ministers husika katika idara ya agriculture na saa idara pia ya ufugaji, waweze kuangazia namna ya kupanga inji tuweze kuwa na strategic reserves ya chakula ya kutosha, ili ukame ikija tusianze kuhangaika wakati imefika.